Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio. Chuchule walangma dingra chapai. Belai khe hambai rwo chini media channel, tei chini print media, tei social media rokno. Tini 4 tarik December, tini Central Committee party IPFT bai ringjak kaisa chini Khumulwng Dukmali Bazar. Kaisa sara Tripura ni ongwi mass gathering ongwi thangwi tongo. Tini chini sara Tripura rajyoni borokno kaisa kobokmung. Tini ni kaisa chini IPFT ni historical wngnani thangwi tongo. Tei chini South district ni ongwi, bishes khlai chini tinta division, Bilonia, Julaibari tai Sabrum. Aroni ongwi chini sokphaijak. Tini prai chini 800 borok rok phaijak. Tini bus gari tongo prai satta, tei eco kwbangma gari rok lagwi, tei chini 800 rok borok phaijak. Tabuk chwng thanani bai rwna tongo. Bwskango tei chini Santir Bazar division bo tongo. Borok bai malainai chini yang Bichindra Munu, arno khe chwng baksa khlai rwna rwlainai. Tei ang kaisa chini sara Tripura rajyoni borokno kobokna muchungo. Chini jati dophani satte, ebong chini ostitto loraini satte, sara Tripura rajyoni borok abono kaisa, mane, uansuknani nangnai. Chini Tripura rajyoni Tiprasarok ekta matro chini bobishyot ebong chini thinangni lama abo wngkha IPFT, abo sara Tripura rajyoni borok sai mano. Bini bagwi chwng kobokna muchungo, chini sara Tripura rajyoni borok, tei khe chini South ni borok, jara chini Tiprasarok, norok bwskango chwngno logi rwdi. Teibo chini IPFT ni demand no jordar tei kwrak khlainani bagwi daktino chini Tiprasani thinang abono chwng lama phunuknani bagwi tei tikhlai twi thwmanani bagwi norok chwngno logi rwdi hwnwi ang chwngno koboknai. Hambai.